Сәлем, мен сенің жол бастаушыңмын. Сен Теміртаудасың. Трамваймен даңқы шыққан қалада барлығы бір-бірін таниды. Қазақстанның тұңғыш президенті жүріп өткен жолды бүгін біз екеуміз жүріп өтеміз. Теміртаудан таланттар мен көшбасшылар шыққан. Соның бірі Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Теміртау – бұл жолдың басы. Біз сені саяхатқа шақырамыз. Бағымызға орай, енді әрбіріміз қайнаған зауыт өміріне еніп, Нұрсұлтан Назарбаевтың пәтері мен жұмыс орнында болып, оның демалған және біздің тұңғыш президент серуендеген жерлерде боласыз. Теміртау саған өте жабыраңқы және көнеріңгі болып көрінуі мүмкін, бірақ олай емес, қара да тұр. Темірдей мінезді қаланы шырайлы жандардың жүректерінің оты толтырған. Біз саған кішкентай қаламызды орасан зор жанмен жақсы көруге көмектесеміз. Кез келген жан кетіп қалалады, бірақ екінің бірінің өз қаласын жақсамыға күші жетпей. Сен қай жерге үтір қойуды өзің.